Barahona está en aprieto a causa de las torrentes lluvias que están cayendo en estos momentos. Barahona se encuentra en aprieto por las constantes aguas que están cayendo a causa de la vaguada. Mucha lluvia, mucha agua, las calles están todas inundadas de agua. Que Dios meta su mano, pero Barahona está en una situación muy crítica por la lluvia que está cayendo actualmente. Esperemos que Dios meta su mano.